Mesi, mesi de no fai, mesi de no scì e mesi de no essi deu. Càstia bellesa mia, scis ita ti nau? Sighi su cunsillu miu, cunsillu de u amigu bonu e sinceru, e as a biri chi agoa as a tenni cuntentesa in dogni manera. Dai, piga sa mela proibia e papa. As a biri ita sabori e ita cosa noa in su coru ti nd'as a tenni andai. Eva ddu càstiat, pentzat pagu pagu e sigumenti su disìgiu e sa gana de fai a manera sua dda iat sempri tenta, si nd'àrtziat de terra, sentza 'e pressi e dondolendusidda s'acostat a sa mata. Allònghiat una manu, pigat sa mela prus arrùbia e tunda e sentza dda sciacuai dda mòssiat cun totu su coru. Bella, durci e singuosa, è propriu cumenti su serpenti at nau. Così bella non nd'ia mai papau, no? S'intendiat calincuna cosa 'e nou aintru, prexei, disprexei, gana 'e arrì, gana 'e prangi, e po aciunta dogna cosa in giru parriat cosa noa. E in su mentras chi fiat papendi, alloddu, alloddu chi arribat Aramu. Ma ita ses papendi? Ita est? Ti biu totu spantau, totu strollongau, totu cun is oghixeddus chi ti luxint. Mi paris giai un'aturu. Prus fèmina, prus disigiosa. E issa. Eh! T'apu lassau bella arroghixedda tui puru. E indovina it'est? E indovina de aundi ti dd'apu pigada? Nara Eva, ge non ndi dda ses diaderus pigada! Ma cumenti t'est beniu a conca? Bonu, bonu! Non bisi chi non m'est sutzediu nudda? Teniat arraxoni su serpenti chi m'at cunsillau a nai chi fiat ora de si ndi bogai dogna disigiu. As appena biri chi su gustu nou de custa mela, calincuna cosa de nou nci at a intrai a tui puru. Eh, a biri prus fèmina e prus disigiosa? Beh, tui puru, omini santu, as essi prus omini e prus disigiosu. Ma, vai. Aramu abarrat in pentzamentu u' pogheddu, a pustis pigat s'arrogu 'e sa mela e in tres e cuatru motzus nci dda papat. Aiant de pagu acabau su smurzu proibiu candu ddis incumentzat a nasci su bregungiori de essi spollincus. Issu, cun totu is duas maus, si rubat sa natura. Issa circat de ponni una manu asusu e una manu abasciu. Si castiant in giru e po si rubai mellus pigant follas mannas de figu. Ma a pustis, sempri prus mannas, sempri prus mannas e sempri prus sbregungidas. A sa fini s'acuiant in mesu a su follami basciu de oioni e de murta. Sa cosa fiat fata, ma non podiat acabai aici. Depiat sutzedi cosa, e fiat cosa de timiri. E allora sa boxi grussa e inchieta de su meri mannu. Adamu, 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 aundi ses? Seu innoi, mi seu cuau po sa bregungia de essi spollincu nudu. Bregungia di essi nudu? E de cand'est chi tenit custa bregungia? Duncas as fatu su chi no depiast fai! Ma no est curpa mia, est curpa de sa femina ca m'at fatu papai sa mela. E tui, femina, ita scusa ti ndi 'ogas? Est curpa de su serpenti chi m'at imbrolliau in totonara, immoi mi fait un'atra lungonara. Eis a maradittu totus, giai ca no eis minèsciu su coru miu e totu su chi. chi s'apu donau. Beneditus! Imoi sa cumanda manera mia e dòngiu sentèntzia manna. Tui serpenti, dimòniu de s'inferru fias e dimòniu as abarrai, e una dì at a nasci una fèmina santa chi t'at a strecai e t'at a binci. Tui, fèmina mala e tentadora, tui as a bivi in su disìgiu e in su callori de s'òmini chi t'at a fai generai fillus in suferèntzia. Dònnia trotoxamentu de prexeri at a currispondi unu atrotoxamentu de dabori. As a bolli gosai e as a depi sunfriri. Tui, Òmini braitu e traitori, tui as a trainai sa maleditzioni tua de generatzioni in generatzioni, e de oi in poi as a depi traballai e sunfriri e tribuliai po ti guadangiai su pani chi at essi dònnia dì sempri prus lagrimosu. As a torrai in pruinu cumenti de su pruinu ses istau criau. E immoi, fora de custu xeu tropu bellu po genti disgratziada cumenti a bosatrus! Foras de innoi! E no si nau paxei cun Deus, giai ca Deus dd'eis traixu! Foras! E is dus pecadoris, una ananti e s'àtera avatu, nci bessint a conca calada de su paradisu chi iant abertu. Caminant sentza sciri aundi andai, sentza sciri su da fai, sentza sciri candu si firmai. Aramu tzunchiendi tzunchiendi Si girat, càstiat sa cumpàngia e ddi fait. Est totu po curpa tua. E deu puru ai postu in mesu una cumenti a tui, a una femina. E poi benis a mi nai ca ca sa femina est cumenti a su dimoniu. Ma passienzia, est totu po mamma. Ita chi seu papau a trinta. Ah, su chi est fatu est fatu. Imoi tocat a andai a traballai po agiudai is fillus chi ant a nasci. Però, chi si dd'at nau, eh? Ita mi narat? Calincuna cosa de bellu. Nci essit sempri. Ita nc'at a essi de bellu? Candu at essi imbentau su fogu. Su fogu! Eh, at a acabai sa vida de papai a prandi a cenai totu custa birdura crua. Nosu inghitzau a papai petza 'e proceddu. Cicoria arrostida. Cunillu. Erba de praxi arrostida.